Pawtdawna Thu, bung 22. A thupi: Kidit kitna dan. Chang 1. Mi pakhat in bawngchal a hem, belam a hem khat gun that in a hem, zuakmang a hem hileh, bawngchal pakhat man ah bawngchal panga a dit ding, belam pakhat man ah belam pali a dit ding ahi. Gucha chun a dit kit tei ding ahi. A ditna ding a neilo chun ama chu zok mai ding ahi. Chang 2. A thil gûk gancha, bawngchal hileh, sabiltung hileh, belam hitaleh, a hing ah gucha khut ah kimu kit ahi chun, a le ni in a dit kit ding ahi. Chang 3. Gucha khat chun in a vihawm guat lai tak in kiman in, kivolum taleh, a thisan phuba lâk hi pua'ntin. Chang 4. Ahi'n, nisa suak nung ah zia gual ah chu kibawl ahi chun, a thisan phuba chu lâk hi'n a. Chang 5. Mi pakhat in lo a hem, grep huan a hem, gancha nêk zawsak taleh, ahiloleh, mi khat lo lai ah a gancha thazan in nêk zawsak kha leh, ama lo a hem, grep huan a hem a phatna pen pen in a dit ding ahi. Chang 6. Mi pakhat in meitha suak in ling leh khaute a hun kât ah, buphalte leh a kisiakhawmte a hem, bu ding laite a hem, lo a hem a hun kâk khâk chun, meitha suakpa chun a dit vek ding ahi. Chang 7. Mi pakhat in a invengte kiang ah dangka hileh, van hileh kolsak henla, zia chu a la kigudok henla, a gupa chu matdaw ahi chun, a le ni in a dit ding ahi. Chang 8. Gucha chu matdaw ahilo chun, a invengpa van chu ama lâk ahileh hilo hetchianna dingin, a inneipa chu vaihawmte âng ah pui in, a gûk leh gûk lo etchian ding ahi. Chang 9. Bawngchal a hem, sabiltung a hem, belam a hem, puan a hem leh thildang matsua thu himhim ah kinialna a um ah, mi khat in, Zia hi kei â ahi, ti ah kichuna a um chun, zia thubuai chu vaihawmte âng ah tut hi'ntin, vaihawmte'n thiamlo a chansak zawk zawk in, a le ni in a dit ding ahi. Chang 10. Mi pakhat in a invengpa kiang ah sabiltung khat a hem, bawngchal khat a hem, belam khat a hem leh bang gancha hi ziang leh le a chintup dingin pia henla, chuleh, zia gancha chu kuama mu lo ah thi a hem, a liam a hem, gûkmang a hem in um taleh. Chang 11. A invengpa nei thil chung ah chun a khut a thiang hi ti'n, Lalpa kiang in amaute ni kikâl ah chun a kihâksial ding uh ahi. Chun, a gancha neipa chun zia kihâksialna chu a pom ding ahi. Tichun, kiditna bangma bawl lo ding ahi. Chang 12. Himaleh, ama gûk ahi chun, a gancha neipa chu a dit kit ding ahi. Chang 13. Gamsa tha ahi chun, a hetchianna dingin a sathem a hun choi ding ahi. Tichun, gamsa tha gancha chu a dit ngai pua'n a. Chang 14. Mi pakhat in a invengpa gancha khêl henla, zia gancha chu a neipa umlo kâl in liamna a hem, thina a hem tuak kha taleh, a dit ding ahi. Chang 15. Ahi'n, a neipa um lai tak ahi chun, a dit ngai pua'n tin, a khel man chu a piak tin ding ahi. Thupi: Khawtâng leh sakhaw dan. Chang 16. Pawsal pakhat in nungâk thiangtho, zi ding ah hual hi nailo khat, zawlpa in luppi taleh, aman a ting ah pia'n zi'n a nei ding ahi. Chang 17. Nungâkpa chun ama zi ding ah a piak nop lo chun, mo thak man zat guan a piak ding ahi. Chang 18. Numei doi thilbawl himhim chu a hing ah la hoilo ding uh ahi. Chang 19. Kua hileh gancha luppi taphot chu la tha diu ahi. Chang 20. Kua hileh Lalpa hilo, pathian dang kiang ah kithoina lan taphot chu thi tâk ah thiamlo chang ahi. Chang 21. Malzin chu diklo tak ah la bawl lo diu, la sukgentheilo diu ahi. Aigupta gam ah malzin la hi ta ngal ua. Chang 22. Meithai hileh, nauchaga hileh, la sukgentheilo ding uh ahi. Chang 23. Amau la sukgenthei khâk ua, ka kiang ah a hung thum ua leh, a thumnau chu ngaithâk piak ngei ngei ding ka hi ngal a. Chang 24. Ka lungnatna la chung un kuang intin, chemjam in hun that ing ka tin, la ziteu chu meithai in hung um intiu in, la chateu le nauchaga hung hi ding ahiu. Chang 25. Ka mite tawh michagate kiang ah sum la batsak tak ua leh, sumpung tam tak tak la sekpa gual in bawl kin la, a chung un sumpung la del lo ding ahi. Chang 26. La invengte puan-âk chual kipautiamna a koi la lâk leh, a ni tum ma ngei in la piak kit ding ahi. Chang 27. A kithuamna neisun hi mai thei ahi ziak in, bangsil in lum ding a hem? La invengpa chun, kei ei hun ko henla hileh, a la ngaithâk piak ding ka hi, mi lainat thiam tak ka hi ngal a. Chang 28. Pathian gen sek inla, la mipite lak ah puitute le ho sek in. Chang 29. La thaiga masapen leh la grep ga masapenteu chu uai ailo ah la hun lat ding uh ahi. La chapate lak ah piang masapen chu lei piak diu ahi. Chang 30. Zia gual ma chun la bawngteu, la belamteu le la hun bawl diu ahi. Ni sagi a pi tawh um khawm phot intin, a ni giat ni leh lei piak sek ding uh ahi. Chang 31. Nang uh hi kei â ding ah mithiangtho hi'n lau; ziaziakchun, gamlak ah sahang in a thasa le la nêk lo ding uh ahi; uicha la piak ding uh ahi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.